Ijetu'eténgo aja lo mitãpe og̃uahẽ pe momento ha ejedespedíta pende sy, nde túai, ejedespedíta pende memby, nde ra'y, nde rajy, ha eprepara la nde, nde valijami. Ha eho pe terminal-pe ha ejupíta hína pe colectivo-pe. Ha nde la ne pariente-kuéra itriste opyta. Pe mitã umía hasẽ, ehejáta ne memby, ehejáta nde, nde rajy. Ha upépe abuela, abuelo mante he'íva chupekuéra ohóta ko papa o mama omba'apo amoite tetã ambuépe. Ikatu hag̃uáicha oganami la plata ojogua hag̃ua ndéve la nde jugueterã ha mba'e he'íta abuela la mitãme. Ha upépe oñekalmamiénga pe inocente. Ha oporandu nde papá, mamá, erukáta che la che jugueterã. Ha ne rasẽ. Ha péicha ejupi pe colectivo-pe ha eho. Eho en busca de un futuro mejor, dejando familiares, seres queridos. Ha eho, viajando en busca de un sueño, en busca de un futuro mejor. Este mensaje para todos mis compatriotas paraguayos que están, que están en diferentes partes del mundo. Fuerza a la mitad.